CCTL no Ministériu Obras Públikas diskute dekretu-lei kona-ba klasifikasaun ba empreza konstrusaun sivíl iha Timor-Leste. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hamutuk ho emprezáriu sira iha área konstrusaun sivíl hala'o enkontru ho Ministériu Obras Públikas hodi ko'alia kona-ba dekretu-lei ba klasifikasaun empreza konstrusaun nian ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Prezidente CCITL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, klasifikasaun ba empreza sira importante, tanba bele hatene kbiit emprezáriu sira-nian, nune'e labele fó impaktu ba ezekusaun projetu sira. Para kualifikasi, halo klasifikasaun ne'e, buat ida atu identifika empreza sira-nia kbiit ne'ebé kategoria A, B, C ne'e, para depois labele fó mós impaktu la di'ak ba ezekusaun projetus. Ne'ebé C, hatene katak kapasidade bele ezekuta projetus to'o montante hira. Ne'ebé B to'o hira, A to'o hira. Portantu, ne'e klasifikasaun ne'ebé rai barak mós iha. Portantu, ida-ne'e ita uluk la halo, tanba ita hanoin katak país foun, foin ukun-an, fó oportunidade ba ema hotu, agora tempu la talo. Iha sei tinan hira ba mós iha tiha ona. Só ke agora, se ministru mai fali hakarak atu hadi'a i reforsa liután para klasifikasaun la'o di'ak. Ne'e mak ohin ne'e reuniaun ida, o señór ministru prezensa mai vizita ne'e, segunda vez o señór ministru mai, reuniaun de koordenasaun, atu haree atu implementasaun ne'e bele la'o di'ak. Rejista tiha empreza lubuk ida ona, sira be tama iha avaliasaun 61 empresas, restu iha avaliasaun hela, ita espera lansa iha tempu badak hela. Depois sira seluk tuirmai, sei preenxe la'o nafatin hanesan ne'e. Ne'ebé la'ós katak buat ne'e lansa ona taka ona, lae. Fó nafatin oportunidade hotu atu lansa, iha nasionál, mós munisípiu sira hotu atu rejista nafatin, liuliu iha área konstrusaun sivíl. Kritéria ne'e ohin ita bele ko'alia ho sira tékniku sira iha, tanba tempu dokumentu barak. Klase A tenke ekipamentu hira, enjeñeiru hira, esperiénsia tinan hira, i kapasidade hanesan. Tanba ne'e atu ezekuta projetu sira millaun ba leten, hanesan ohin señór ministru dehan. Klase B, C, D, sira dehan ba dokumentu sira iha. Ne'e ha'u esplika agora detalle, ne'e mais tékniku, ne'e. Ne'ebé ba kapasidade ida-idak ne'e haree kapasidade finanseira, tékniku, kapasidade ekipamentus, buat sira-ne'e hotu. Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal hateten, durante ne'e empreza husi setór privadu balun foin harii, maibé kaer ona projetu boot no falla iha dalan. Nune'e liuhusi klasifikasaun empreza ne'e bele define ona empreza ne'ebé bele kaer projetu boot no ki'ik. Enkontru ida ohin ne'e atu hahú implementa ou reorganiza fali ita-nia setór privadu nasionál sira. Setór privadu nasionál ne'e setór ida ne'ebé importante tebes para atu reforsa ita-nia ekonomia rai-laran ne'e mak setór privadu nasionál. Maibé governu iha planu ne'ebé atu implementa, maka hanesan iha setór privadu sira, ita presiza halo klasifikasaun ba setór privadu sira. Tuir sira-nia kapasidade, tuir sira-nia rekursu ne'ebé mak sira iha. Tanba agora daudaun ne'e ita setór privadu barak tebetebes, mas dala ruma ita ladún reorganiza sira didi'ak. Entaun, ema balu ne'ebé mak foin mak atu aprende, mas sira bá kaer fali projetu ne'ebé boot, depois husik hela, soe hela, abandonadu, la la'o. Entaun, dala ruma falla ne'e ne'e. Tanba ne'e mak ohin mai enkontru, halo diskusaun ida hamutuk ho setór privadu, hodi rona sira hotu nia hanoin. Oinsá mak dalan ne'ebé di'ak liu para ita hodi implementa, hodi setór privadu sira bele, ita implementa programa governu ninian. Empreza konstrusaun ne'ebé mak atu hetan klasifikasaun hamutuk 100 resin, maibé daudaun ne'e Ministériu Obras Públikas no CCITL foin halo diskusaun ba empreza konstrusaun 61 no empreza hirak ne'e preenxe rekizitus atu hetan klasifikasaun. Ministériu Obras Públikas no CCITL mós sei kontinua halo diskusaun ba empreza seluk, molok lansa klasifikasaun ba empreza konstrusaun sira. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.